Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, seorang tokoh sahabat dengan perantaraan beliau kaumnya tunduk kepada kemuliaan Islam. Beliau berasal dari kabilah Muzayyinah, sebuah kabilah Badui yang tinggal di dekat kota Madinah, terletak di antara Madinah dan Makkah. Kabar tentang Islam dan Rasulullah Muhammad SAW telah sampai ke telinga mereka. Dakwah beliau kepada apa yang beliau mengajak dan juga keluhuran akhlak beliau telah meluluhkan hati tokoh ini dan hati kaumnya. Beliau adalah Abu Amr An-Nu'man bin Muqarrin bin Aiz bin Mijan bin Hujair bin Nasr bin Hubasiyah bin Ka'ab bin Abd bin Thawr bin Hadmah bin Latim bin Uthman al-Muzani. Putra-putra Utsman ini disebut Muzainah dan disandarkan kepada ibu mereka. Suatu ketika beliau berkata kepada kaumnya, "Ya qaumi, wallahi ma alimna an Muhammadin illa khaira." Wahai kaumku, sungguh kita tidak mengetahui tentang Muhammad kecuali kebaikan. Kemudian mereka menambahkan, kita tidak mendengar tentang dakwahnya kecuali kasih sayang, kebaikan dan keadilan. Lalu kenapa kita tidak segera menyambutnya sedang manusia bersegera menyambutnya? Adapun aku, sungguh aku telah bertekad untuk datang kepadanya besok. Maka siapa di antara kalian yang mau bersamaku, maka hendaklah dia bersiap-siap. Di pagi harinya beliau datang kepada Rasulullah SAW dengan 10 saudara beliau dan bersama mereka sejumlah 400 orang pasukan berkuda dari kaumnya. Maka kedatangan beliau beserta rombongan ini untuk masuk Islam memberikan kegembiraan. Kepada beliau dan kaum beliaulah turun ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wa minal a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbati 'inda Allah wa salawatir rasul ala innaha qurbatul lahum." Di antara orang-orang Arab Badui itu ada orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian sebagai jalan untuk mendekatkannya kepada Allah dan sebagai jalan untuk memperoleh doa Rasulullah SAW. Ketahuilah, sesungguhnya nafkah itu adalah suatu jalan bagi mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan memandang apa yang dinafkahkannya di jalan Allah. Beliau dan saudara-saudara beliau semuanya sejumlah 7 orang adalah sahabat Rasulullah SAW dan ikut berhijrah bersama Rasulullah SAW. Tidak ada satupun dari keluarga Arab ketika itu yang melakukan seperti mereka. Mereka adalah Abu Amrah Ma'qil bin Muqarrin al-Muzani, Abdullah bin Muqarrin al-Muzani, Abu Hakim Aqil bin Muqarrin al-Muzani, Abu Adi Suwaid bin Muqarrin al-Muzani, Sinan bin Muqarrin al-Muzani, Nu'aim bin Muqarrin al-Muzani. Beliaulah yang mengambil bendera dari tangan An-Nu'man saat beliau gugur, kemudian menyerahkannya ke Huzaifah, dan di tangan Nu'aim inilah banyak dibukakan negeri-negeri Persia. Tak ketinggalan, putra beliau Amr bin Nu'man juga merupakan salah satu sahabat Rasulullah SAW. Rasulullah SAW memuji keluarga ini sebagaimana disebutkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Sesungguhnya iman memiliki rumah-rumah dan kemunafikan juga memiliki rumah-rumah, dan sesungguhnya rumah-rumah Bani Muqarrin adalah rumah-rumah keimanan. Di antara keutamaan Nu'man bin Muqarrin, beliau termasuk pembesar sahabat. Berbagai keutamaan ada pada beliau. Setelah masuknya beliau ke dalam agama Islam, beliau senantiasa mengikuti berbagai peristiwa bersama Rasulullah SAW, turut serta berhijrah bersama Rasulullah, mengikuti perang Ahzab ataupun Khandaq, mengikuti Bai'atul Ridwan, mengikuti pertempuran menghadapi kaum yang murtad dan lainnya. Beliau juga meriwayatkan hadis dari Rasulullah SAW. Pada masa kepemimpinan Abu Bakar radhiyallahu anhu, dikirimlah pasukan besar di bawah komando Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu untuk menghadapi bangsa Romawi. Di saat yang hampir bersamaan muncul gerakan-gerakan pemberontakan dari banyak kabilah-kabilah Arab
terhadap Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Ada beberapa kelompok mereka yang tidak mau menyerahkan zakat kepada beliau dan menganggap bahwa zakat hanya ditunaikan kepada Rasulullah SAW. Ada pula kabilah yang menyempal dari Islam dengan menetapkan adanya kenabian setelah wafatnya Rasulullah SAW. Muncul gerakan Musailamah Al-Kadzab yang didukung oleh kabilah besar dari Bani Hanifah. Muncul pula Sajah, wanita yang mengaku sebagai nabi dari Bani Tamim Al-Aswad di negeri Yaman, dan Tulaihah. Mereka menyangka kaum muslimin dalam keadaan lemah dan pecah sehingga berani menampakkan penentangannya terhadap kaum muslimin. Maka Abu Bakar radhiyallahu anhu dengan kaum muslimin yang tersisa di Madinah dan sekitarnya berjuang menghadapi para pemberontak ini. Dalam pertempuran menghadapi Tulaihah Al-Asadi, An-Nu'man memiliki andil besar. Abu Bakar sendiri yang turun tangan keluar menghadapi pasukan Tulaihah pada suatu malam. Beliau bersama An-Nu'man di sebelah kanan dan Abdullah bin Muqarrin di sebelah kiri, dan di arah belakang Suaid bin Muqarrin. Maka tatkala fajar terbit, kedua pasukan ini telah berhadapan, dan Allah pun menjadikan pasukan sang nabi palsu lari tunggang langgang dan dikejar oleh pasukan muslimin hingga daerah Zil Qisas. Pada akhirnya Tulaihah pun menyatakan taubatnya dan kembali dalam deretan kaum muslimin. Kemudian peran dia dalam membela khalifah yang kedua. Di masa kekhalifahan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, beliau pernah diangkat menjadi gubernur di daerah Kashgar, suatu negeri di dekat sungai Tigris dan Efrat, yaitu Irak. Suatu ketika terdengar kabar bahwa pasukan Persia telah berkumpul dan siap berperang menghadapi kaum muslimin. Mereka berkumpul di daerah Nahwan. Maka Umar bin Al-Khattab pun menulis kepada penduduk Kufah dan Basrah, memerintahkan mereka untuk mengirimkan 2/3 jumlah mereka guna bertempur dengan pasukan Persia, dan menjadikan An-Nu'man sebagai pemimpin pasukan. Beliau memberikan pengarahan kepada pasukannya dan mengatakan, apabila Nu'man terbunuh maka Huzaifah menggantikannya, dan apabila Huzaifah terbunuh maka Jarir yang menggantikannya. Maka keluarlah Nu'man dengan membawa bendera perang. Bersama beliau Huzaifah, Az-Zubair, Al-Mughirah bin Syu'bah, Ash'ad bin Qais, dan Abdullah bin Umar. Maka Allah pun memenangkan kaum muslimin dan membukakan negeri Asbahan di bawah komando beliau. Tatkala pasukan ini sampai di negeri Nahwan, An-Nu'man pun mengatakan sebuah ucapan yang terkenal, wahai kaum muslimin, sesungguhnya aku pernah menyaksikan bahwa Rasulullah SAW apabila tidak memulai berperang di permulaan siang, yaitu duha, maka beliau menunda pertempuran sampai datang akhir siang, saat angin mulai berhembus dan akan turunlah pertolongan. Ya Allah, berikanlah rezeki syahid untuk An-Nu'man dengan pertolonganmu untuk kaum muslimin, dan menangkanlah mereka. Maka kaum muslimin pun mengamini doa beliau. Maka bergeraklah beliau dan pasukan pada gerakan bendera yang ketiga, dan Allah menetapkan bahwa beliau adalah orang pertama yang tersungkur dan mendapatkan syahadah. Pertempuran Nahwan ini terjadi di tahun 21 Hijriyah dan beliau meninggal di hari Jumat. Maka saat datang Abu Utsman mengabarkan kepada Umar bin Al-Khattab berita kematian beliau, beliau pun keluar dan naik mimbar untuk mengabarkan kepada manusia berita tersebut. Beliau pun menangis seraya meletakkan tangan di atas kepala beliau. Mudah-mudahan kisah Nu'man ini bisa memberikan kita banyak pelajaran dalam kehidupan ini. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.